So, datif. Yang tentang mid datif. Kembali kita lihat dulu. Yang ini mid plus datif. Hast du noch daran erinnert? Iya, Bro. Gimana pas kemarin ngerjain PR-nya? Oh, mengerti. Mengerti mid plus datif? Hmm. Ya, oke. Alles gut, Bro. Good ya. For, Pelan-pelan dulu. for datif. Gimana? Baru datif. Alles gut für mit datif. Oke, alles gut ya. Also in der Grammatik mit plus datif ya. Oke, pelan-pelan dulu ya. So, datif ya adalah kasus ya. Di Jerman ada nominatif, akusatif, datif ya. Sekarang kita belajar yang datif ya. Datif ya dikarenakan karena preposisi mit itu datif ya. Nah, maka ketika ada artikel der berubah menjadi dem ya. Das ya, dem juga ya di der ya, begitupun yang unbestimmtnya ya. Hmm. So einem yang tadinya ein ya menjadi einem ya. Gut, dan mit der ya einer. Oke. Good. Tadi Frau Ferdi lihat semuanya betul ya, nggak ada yang salah ya. Good, Gemah. Sekarang kita mulai coba pelan-pelan di sini ke dalam bentuk soal. Oke, no, good. Jetzt sehen wir denn uns Teil D. Kreuzen Sie die richtige Form an. 1. Frau Basir spricht. Kreuzen Sie die richtige Form an. 1. Frau Basir spricht mit Chef. Genau, ja, Chef, richtig, ja. Chef, Artikel von Chef, apa no? Chef itu der. Genau, der Chef, ya, richtig. Der Chef, ya. Good, kita lihat. Karena kembali lagi ada mit, ya, mit, maka menjadi, Dem. iya, Frau Basir spricht mit dem Chef, tepat sekali. Good. 2, danach hat sie, Danach hat sie eine Besprechung mit Kollegin. genau, ya. Kemudian dia ada meeting dengan kolegin. Kolegin, belakangnya in, ya. Rekan kerja, gender apa sih, no? Itu? Besprechung danach itu jadi der. Genau, richtig ya. So, der Kollegin, tepat sekali ya. Kenapa bisa der Kollegin, no? Karena apa namanya itunya apa namanya artikelnya der. Artikelnya? Der. Genau. Artikelnya di Kollegin yang asli ya. In itu mengacu Kollegin ya rekan wanita, kan perempuan ya, feminim artikelnya di. Karena ada mit ya yang di berubah menjadi der gitu. Oke. Pelan-pelan paham, no? Ya. Oke, ikut semua. 3, sie fährt zu. Sie fährt zu Termin mit Kundin. Kembali lagi ya. So, kita lihat dulu yang kundin, mit kundin, kunde ya. Untuk pelanggan laki-laki, kundin berarti pelanggan apa, no? Kundin woman. Iya, woman ya. Pelanggan customer wanita. Berarti mit Di Kundin itu di kundin, betul di kundin ya. Karena ada mit maka menjadi apa, no? meet them. Perempuan. Di meet them. Kurang tepat. Ini sama seperti yang nomor 2, mit. Der. Iya, mit der kundin ya. Good. Jadi yang artikel di kalau kena mit dia menjadi der ya. Oke. Oke. Oke, good. Kemudian yang nomor 3 ya, also termin. Termin ya janjian appointment ya. Artikelnya termin apa sih, no? Artikel aslinya termin. Di termin. Nih, Hmm. bukan di termin. Kembali lagi Der. lihat der termin genau ya. So, der termin. Good. Maka menjadi ada mitnya
Eh, jadi eh dem, Zat. Zudem, Iya, tepat. Zudem ya. Der mit der Kundin. Oke. Vier, Frau Basir. Frau Bayer arbeitet gern mit Kunden zusammen. Hmm. Itu Kundin. Ya. Endung. Bitte mich. Bitte no. Endung jadinya Frau. Endung. Yang itu. Yang, Oh, so keine ini ya. ya, Fast nicht. Ini ya. Yang strich. Ya, itu namanya strich ya. terus. Oke, yang sebab namanya strich. Good. Ya. Kenapa strich? Ada kalimat itu. Zu- Zusammen? Zusammen artinya together. Mhm. Wait. Siapa? Arbeitet. Nggak tahu Bro. Oke. Oke, lihat dulu no. Kunden ya. So itu artinya apa sih? Kun, Kunden. Hmm. Hmm, Customer. Customer, betul ya. Good. Kemudian itu customernya dalam bentuk singular atau plural? Itu plural. Genau, plural, richtig. Kalau plural kan nggak bisa sebuah ya, seorang ya. Ini kan artinya seorang nih, einen, einer ya, seorang. Dia nggak bisa, maka yang strich ya. Karena kan plural tuh pelanggan-pelanggan. Kan nggak nyambung kalau dia bekerja dengan seorang pelanggan-pelanggan ya, kan aneh ya. Ikut seorang tapi jamak ya, lebih dari satu. Good strich, tepat. Nomor 5, am Abend. Fünf. Am Abend geht sie mit Freund ins Kino. Hmm. Am Abend geht sie mit am- hmm, sie, sie, einem Mit einem Freund, tepat ya. Am Abend geht sie mit einem Freund ya, ins Kino, tepat ya. Malam hari dia pergi dengan pacarnya ke bioskop. Gut. Nomor 6, später. später telefoniert sie noch mit Freundin Hmm. in einem. Einem, coba. Kenapa einem? Karena ada itu Z-nya. Nih, Entschuldigung, no, bukan ke Z-nya ya. Tapi lihat ke sininya nih. Nih, artikel dia nih. Freund, Freundin ya. Nah, Freundin artikelnya apa no? Di. Di, betul. Maka mit Hmm, yang di berubah menjadi apa? Kalau Oh, datif? einer. Iya, tepat sekali. Mit einer Freundin itu dia. Oke, pelan-pelan dulu no. Bis dahin, dir ist klar. Klar, Frau. Alles klar. Alles klar, betul? Ya. Gut. Oke, coba yang E ya. Also, in der Freizeit. Ya, kita baca dulu. In der Freizeit schreiben Sie Sätze. Beginnen Sie mit dem markierten Wort. No, nggak lagi mit them, mit them. Mit dem. Mhm. In der Freizeit schreiben Sie Sätze. Beginnen Sie mit dem, mit Mit them. dem, Mhm. mit dem
markierten Wort. Ya. Nomor 1 ada heute, kemudian Eins, heute oder einen Ausflug machen. Oder don, oder mit ein Freund. ya, ya, gut. Oke, ya. So, mulailah dengan kata yang digaris bawahi, ya. Beginnen Sie mit dem markierten Wort, ya, oke. Ada heute, heute artinya adalah eh hari ini, ya, today, ya, heute. So, einen Ausflug machen. Was ist Ausflug, Nino? Ausflug, Mhm. Ausflug. Das ist ein Picknick, ja. So, der Ausflug, das bedeutet die Picknick. Okay, gut. So, Don, was ist Don? Don, das ist ein Name, ya. Sebuah nama. Oke. Kemudian ada mit ein Freund. Nah, di sini kita disuruh membetulkan kalimatnya, ya. Maka heute, kemudian ya, ada keterangan waktu heute. Kemudian Verben, ya. Plus verb, ya. Oke. Don, ya, Don itu tadi nama orang, berarti apa, nu? R. Ya, subjek, ya. Oh, Subjek, ya. So, einen Ausflug mit einem Freund, ya. Gut. Kemudian keterangan. Ini dia. Maka kalimatnya menjadi heute macht Don einen Ausflug mit einem Freund. Ya, itu dia. Gut. Oke, kenapa sih yang machennya bisa jadi mach, anu? Macht. Oh, jadinya apa, bro? Machen. Machen jadinya macht. Eh, jadi itu karena eh, mengacu ke Freund. Bukan mengacu ke Freund, ya. Lihat, ini, yang ini, ke Don. Don itu apa sih? Dia, laki? Oke. Iya, maka konjugasi belakangnya T, jadi macht, ya. So, heute, ya, Don, ya, Piknik, mit, ya, dengan, nah, Freund tadi artikelnya der, maka kalau ein menjadi einem belakangnya, ya. Pelan-pelan. Paham lo nomor 1? Paham, Frau. Oke, pelan-pelan sekali. Coba boleh no menjadi heute mach. Heute macht Don einen Ausflug mit einem Freund. Tepat, ya. Nomor 2, boleh dibaca. Nggak usah pakai order-order, langsung aja. Sie nach Salzburg fahren. Sie nach Salzburg fahren, zusammen mit der Zug. Hmm. Nah, di depan dia minta pakai kata zusammen. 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 Kemudian kata kerjanya yang mana sih, no? Ja. Mm-mm. Kata kerja sesuatu yang melakukan, ya. Hmm, nach Salzburg fahren. Genau, fahren, ya, fahrennya, ya. So, fahrennya artinya pergi, ya. So, zusammen, ya, oke, fahren, ya, di sini diisi. Aduh, setelah kita lihat, ya. So, fahren. Habis itu subjeknya yang mana, no? Subjek apa? Orang. Subjek orang. Sie. Genau, zusammen fahren Sie.
Hmm, nach Salzburg Tepat. Nah, Salzburg, ya. mit der Zug. Mit der apa? Tepatnya. Salzburg, mit, ya. Yang der artikelnya karena ada mit menjadi apa? Mit them, Iya. mit them, mit Iya, them. mit dem Zug itu dia yang tepat, ya. So, di sini dia kalimatnya masih nyambung, ya. Dia bilang heute, ya, Don, ya, piknik dengan temannya, ya. Also, zusammen bersama-sama dia pergi ke Salzburg, ya, dengan Zug. Also, mereka, ya, merekanya ini mengacu ke siapa sih, Nuh? Zinya, merekanya mengacu ke mana? Paham. Lihat ke nomor satu, merekanya mengacu ke siapa? Ke orang siapa? Eh, ini ke Ke, lihat di nomor satu, ke, Don. iya, Don dan temannya. Kenapa dia masih Oh, kayak satu cerita, ya. oke. Dia pergi bersama-sama, atau mereka pergi bersama-sama ke Salzburg, ya, dengan kereta, Zug, ya, kereta. Oke. Right, in Salzburg, In Salzburg sie eine Tour machen mit einer Gruppe. mm-mm. Tuh, kalimatnya menjadi seperti apa, Nuh? Coba. Sie, Sie, kemudian posisi kedua kata kerja, apa kata kerjanya? Verbnya. äh, mach, Ya, genau, Sie machen, ya, karena mereka masih mengacu ke mereka. Sie machen, sie machen eine Tour genau, eine Tour, ya, in Salzburg tepat in Salzburg, mit mit eine Gruppe. Berarti udah ketahuan tuh kalau eine artikelnya apa sih, noh? Eine. Kalau eine ada e-nya di belakang, berarti sudah pasti artikelnya adalah die, ya. So, die Gruppe. Berarti menjadi eh, mit, jadi dan hmm, bukan mit den, eine, ya. Untuk di kan menjadi der. Nah, kalau sebuahnya eine-nya menjadi apa? bukan mit dem pasti. Iya, bukan mit dem. Ya, Sie machen eine Tour in Salzburg mit artikel di kembali lagi. Kalau ke artikel di, ya, dia berubahnya menjadi apa sih di sini? eine Di berubah menjadi der. Kalau eine menjadi, äh, eh nih lihat apa tabelnya. mhm. Die eine Artikel di berubah menjadi der kalau ada mit. Untuk yang eine-nya berubah menjadi apa? Belakangnya. einem Nah, kalau eine mah yang da sama sama artikel der. Tapi kan ini artikelnya di. einer Genau, einer, ya, tepat, ya. So, mit einer Gruppe, ya. Gini. Jadi di kan di Gruppe, ya, eine Gruppe, di Gruppe. Jadi kalau di Gruppe, kalau pakai preposisi mit, jadi mit der Gruppe. Good. Terus eine Gruppe, ya, sebuah grup. Karena ada preposisi mit, jadi mit einer Gruppe. Gini. Good. Pelan-pelan sampai sini. Paham, no? ja Frau. Oke. Vierten. Dann ins Café gehen Sie mit einer Freundin. Hmm. Dan, sie. Nah, depannya dan. Dia minta dan. Dan Kemudian verben, kata kerjanya. kerjanya ins Café gehen. Ah, ah,
Kata kerjanya yang mana? Ins Cafe atau gehen? Gehen. Genau, dan gehen, ya. Dan gehen. Kemudian subjeknya, Ins Cafe. subjek, Eh, subjek itu orangnya. Apa? dan gehen Sie Dan gehen Sie ins Cafe ins Cafe. Gehen Sie ins Cafe mit mit, einer Freundin. tepat, mit einer Freundin itu dia. Tepat sekali, no. Nomor phone, coba sendiri. Am, am Abend, Mhm, am Abend, Abend. Zuruf fahren Sie mit der Bus. Oke, yang artikel der berubah menjadi apa kalau mit? Der, der, menjadi dem. Menjadi apa, no? Mit? Der, eh, dem. Dem, ya. Good. Kalimatnya jadi gimana, no? Am Abend, am Abend, am Abend, Sie fahren. Mhm. Am Abend, ya. So Sie zurückfahren, eh, kata kerja Trennbar dia ya aslinya. Jadi yang dipisah. Am Abend fahren Sie, fahren Sie zurück. hurufnya paling belakang nanti sebelum titik. Fahren Sie mit dem, Ya, mit dem Bus ya. fahren. Zurück. Genau, ya. Am Abend fahren Sie mit dem Bus zurück. Gut. Also zurück. Ini dia. Oh, oke. Bis dahin, klar, Nino. Agak puyeng. Agak puyeng ya kalimat ya, agak puyeng ya. Oke, mungkin Nino ada yang mau tanyakan dulu, no. Belum, Bro. Keine Frage. Belum beneran. Ya, gimana ya pusing. Pusing ya. Oke, ini nggak apa-apa biar sedikit Nino biar tambah nggak pusing nanti ke depannya. Ya, oke, pelan-pelan ya. So, nah coba di sini sedikit Prof. Eli mau bertanya ya. Was machen Sie mit? Ya, nanti Nino jawabnya was machen Sie mit? Ya, artinya di C apa yang Anda lakukan dengan ya. So, nanti Prof. Eli nanya, Nino, was machen Sie mit? Äh, Zum Beispiel hier mit einer Freundin. Ya, Nino boleh jawabnya ich mache mit. Ada contohnya dulu. Oh, was machen Sie mit der Frau? Wählen Hmm, Sie 5 Personen und schreiben Sie Sätze. ya nanti Prof. Eli tanya, zum Beispiel contohnya ya menanyakan Nino, Nino, was machst du lah ya kalau ke Nino. Was machst du mit einer Freundin? Nah, ini ada contoh jawabannya, no. Ich mache. Urlaub. Boleh dibaca, no. Ich mache mit einer Freundin. Ich mache mit einer Freundin Urlaub in Deutschland. Iya ya, saya ya dengan pacar saya liburan ya di Jerman ya. Mache Urlaub in Deutschland. Good ya. Was machst du tuh kayak what are you doing ya. With pung pung pung. Good. Nanti Nino coba kombinasi kalimatnya ya. Was machst du mit einer Freundin ya. Dan hier ich mache mit einer Freundin Urlaub in Deutschland. Gut. Coba no ya. Nino, was machst du mit einer Kollegin? Ich mache mit einer Kollegin
Mit einer Kollegin. Abendessen in in France. In France? Also, Franz-nya itu apa kok? Restoran apa apa? Di Paris maksudnya. Ah, okay, ja. Also, ich mache, ja, tepat, mit einer Kollegin, ja, Abendessen, ja, in Frankreich. Frankreich. Ya, Frankreich, Prancis, ya. Tapi kalau Paris, Paris tetap, ya. Gut, sekali lagi. Nino, was machst du mit einer Kollegin? Ich mache mit einer Kollegin Abendessen in Frankreich. Tepat sekali, ya. Ich mache mit einer Kollegin Abendessen in Frankreich. Gut. So, Nino, was machst du mit den Nachbarn? So, Nachbarn, Neighbor, Tetangga. Oh, ich mache Mit den mit den Nachbarn spielen in der Haus. In dem also, Haus. in dem Haus. Okay, ja. Gut. Also, ja, ich spiele, ja, Ich spiele mit den Nachbarn, ja. in der Haus. In, ya, dernya, oke. In Dernya, dem. in Haus, oke. Also in dem Haus tepatnya ya. Oke. Ich spiele mit den Nachbarn in dem Haus, ya. Sekali lagi, no. Nino, was machst du mit, mm, Entschuldigung. Nino, was machst du mit den Nachbarn? Ich spiele mit den Nachbarn in dem Haus. Mhm, ja, gut. Noch eine. Nino, was machst du mit den Kunden? Kunden. Kunden tadi customer ya, bro? Customer. Betul. Oh, ich, Ich? ich mache, Gut, äh, ich mache. ich mache mit den Kunden Mhm. äh, Bes Bespro, Bes apa? Be? Besprechung Genau, Besprechung, ja. Ich so, mache mit den Kunden Besprechung, ja. Gut. in Büro. Also im Büro, tepat sekali. Ich mache, ya, mit einer Kundenbesprechung, ya, im Büro. Im. Tepat. IM. Ya, gut. Gimana pelan-pelan sampai sini? Sulit? Ngomong bisa, bro. Ngomong Dengar bisa, tapi itu udah mulai oke kok ngomongnya. Mulai tertata, ya, pelan-pelan. kalau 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 buat apa? kata-katanya, hah, langsung Kalau nge buat pernyataan ya, blank langsung. bisa. Ya, insya Allah. Pelan-pelan, pelan-pelan. Enak ya. Sebenarnya nanti juga ujiannya per modul sih, per apa? Per keterampilan. No, ya. Bisa lah. Iya, jadi mudah-mudahan Bismillah bisa kok ya. Bisa lah langsung C1. Amin ya. Oke, good. Sekarang kita lihat di sini. Oke, satu lagi ya, Nok ya. Ya, Berapa pilih A, pilih apa ya? So, Nino, was machst du mit dem Chef? äh, ich Ich mache mit dem Chef mh, Mhm. Ich mache mit dem eh, Chef itu bagus. belum kepikiran. Oh, Ausflug apa bro? Tadi Ausflug, piknik, apanya tuh? Kita Oh, lihat lagi tuh yang bawah. ich mache mit dem Chef Ausflug in Deutschland. Also Deutschland ya, oke ya. Also Ausflug tuh kalau Ausflug einfach Picknick tuh.
Kalau piknik itu biasanya deket-deket. Misalnya piknik ke Ini taman. jalan-jalan lah, Bro. Nah, Eh, kalau jalan-jalan berarti apa? Urlaub ya, ini artinya holiday. oh ya, ich mache mit dem Chef Urlaub in Spanish ya, Atau Spanien. Spanien. Genau ya ini. Coba kita ulangi ya. So, Nino, ja, was machst du mit dem Chef? Ich mit dem Chef, äh, Ich mache. ich mache mit dem Chef Urlaub in Spanien. Genau, ja, ich mache mit dem Chef Urlaub in Spanien. Gut gemacht. Oke, pelan-pelan loh. Sampai sini? Also, Frage dann? Keine Frage. Keine Frage? Ja, Benar? ja, Oke. Prof. anggap kalau nggak ada pertanyaan sudah bisa jago. ya. Belum. Jago Sudah belum. bisa. Ya, sudah Ya, sudah jago. sudah paham, tinggal dimantapkan ya. Oke, good. Nah, sekarang kita ke sini noh. Oke. Oke, ada kata wohin gehst du? Ya. Oke, apa tuh artinya wohin gehst du? Oh, ein Arbeitstag wie immer, weil sie Gespräch, Spaß, die sind Hmm, Makna wohin gehst du-nya dulu noh. uh, what what they are doing? Bukan what Apa? are you doing ya. Wohin artinya kemana ya. Oh, So, kemana kamu pergi? Nah, itu. Also gehen ya pergi ya kamu ya. Du. Kemana kamu pergi ya? Wohin gehst du? Ya, gut. Oke, kita lihat. 5a. Ein Arbeitstag wie immer ya. So, was ist Arbeitstag no? Hari? Arbeitstag, work day. Ya, hari kerja, good. So, hari kerja seperti biasanya ya. Good. Kita dengarkan ya dan markieren. Markis tentu ya. Good. Boleh dibaca dulu nomor 1, Nino. Eins, Tom und Julia sind Kollegen oder keine Kollegen. Mhm. Äh, 2. zwei, sie sind auf dem Weg nach Hause oder zur Arbeit. Wer? Äh, 3. drei, sie sprechen über ihren Arbeitstag oder ihr Wochenende. Ya, good ya. So, nomor 1 ya. Ini kita cari yang sesuai. Ada dua pilihan ya. Tom und Julia sind Kollegen oder keine Kollegen ya. Und Julia adalah rekan kerja atau ya bukan rekan kerja ya. Good. Ada dua Kollegen, keine Kollegen. Rekan kerja atau bukan rekan kerja ya. Kemudian auf dem Weg, was ist das? Sie sind auf dem Weg. Wah, zum Beispiel Nino sering bilang ya. Frau Verli, ja, ich komme zu spät. Ich bin noch auf dem Weg. Ya. So, masih di per Hmm, apa? Apa tuh bro yang Weg nach? Also, auf dem Weg-nya dulu. Apa kira-kira? Nino suka bilang, Frau Verli, Entschuldigung, ich komme zu spät. Ya, ich bin auf dem Weg ya nach Hause. Nino sering bilang kayak gitu. Ich bin auf dem Weg nach Hause. Permission? Permission nih ya. Kalau pulang terus Nino ya telat datangnya, telat Oh, kelas ya. Habis dari kantor bilangnya ich bin auf dem Weg nach Hause ya. Saya di perjalanan pulang ke rumah. rumah, nach Hause ke rumah. Atau ya, perjalanan pulang ke rumah atau perjalanan ke kantor ya, zur Arbeit, ke tempat kerja kantor ya. Gut, Nummer 3, Sie sprechen über Ihren Arbeitstag oder Ihr Wochenende ya. Jadi mereka talking about Arbeitstag, workday oder Wochenende apa no? Wochenende itu bentar, Wochen, weekende, end berarti. Wochenende.
Week. Weekend. Iya, weekend ya. Good, itu dia. Weekend. Oke, sekarang kita dengerin. Hoffentlich. Und unsere Besprechung heute Nachmittag, fahren wir mit der U-Bahn oder mit dem Bus? Gut. Hören wir gut zu. Durst. Hey, guten Morgen. Guten Morgen, Tom. Fährst du immer mit diesem Bus? Ja, aber du fährst doch eigentlich mit dem Fahrrad ins Büro, oder? Ini kedengeran no? Iya, bro. Tadi ulang ya. Lustig. 12. Durst. Hey, guten Morgen. Guten Morgen, Tom. Fährst du immer mit diesem Bus? Ja, aber du fährst doch eigentlich mit dem Fahrrad ins Büro, oder? Ja, das stimmt. Aber heute ist das Wetter nicht so gut. Schön. Dann können wir ja ein bisschen reden auf dem Weg in die Firma. Wo ist jetzt eigentlich dein neues Büro? Ich bin jetzt im 3. Stock, im Raum 318. Ah ja, zusammen mit Marie? Ja, genau. Und wie läuft es bei dir? Ganz gut. Ich hatte viel Stress in den letzten Tagen. Aber heute ist ein ruhiger Tag ohne Stress, glaube ich. Echt? Da hast du ja Glück. Ja, ich habe heute Vormittag nur einen Termin bei der Bank. Wir müssen über neue Projekte sprechen. Und dann kann ich in Ruhe am Computer arbeiten, Mails schreiben und so weiter. Na, das klingt ja gut. Ja, der Termin dauert auch nur ungefähr eine Stunde. Das ist echt gut. Und du? Ach, heute ist auch ein ganz normaler Arbeitstag. Zuerst muss ich zur Post gehen, dann habe ich einen Kundentermin und dann muss ich zusammen mit Kollegen eine Präsentation planen. Ah, für das große Meeting nächste Woche? Genau. Um 15 Uhr habe ich einen sehr wichtigen Termin mit dem Chef. Mit Herrn Schmidt? Ja, und du kennst ihn ja. Und dann muss ich noch einen Bericht schreiben. Das klingt aber nach Stress. Da kannst du heute wahrscheinlich nicht um 17 Uhr nach Hause gehen. Ja, es wird wohl spät. Ah, wir sind ja schon da. Gehen wir noch zusammen bis zur Firma? Ja, klar. Gut, gimana? Dapat? Äh, Tom und Julia sind Kollegen. Sind Kollegen, okay? Gut. Tom Äh, Julia sind Kollegen. Mhm. Sie sind auf dem Zuarbeit, Auf dem, bukan auf dem. auf dem Mhm. Zuarbeit. Richtig, sie sind auf dem Weg zur Arbeit. Taunya dari mana no? Jadi ada dia ngomong ada arbeitet. Dia ngomong Genau, ya. Ada kata arbeitet. Kemudian, Sie sprechen über Ihren Arbeitstag. sie sprechen ihren über Arbeitstag. Ya, oke. Good, ya. Nah, tadi yang Nino dengar kira-kira apa, Zeno? Kata-kata kalimatnya. eh dari dari Kollegen dia bilang ada ngomong tentang kerjaan. Di Koligen bilang ada kerjaan. Mhm. Itu aja sih bro yang kedengaran. Mungkin tentang Itu aja. kerjaan. Iya. Tentang kerjaan semuanya, betul, ya. Good. Ini Frau Verli seperti biasa, ya. Nino lihat naskahnya, ya. Semuanya sudah betul, ya. Good kemah, ya. Tapi biar Nino belajar apa namanya word nya ya. Oke. Sudah kelihatan, no? Belum bro.
Durst. Hey, guten Morgen. Guten Morgen, Tom. Fährst du immer mit diesem Terlihat, Nino? Iya, Frau. Hast du schon gesehen? Ja. Bus? Ja, aber du fährst doch eigentlich mit dem Fahrrad ins Büro, oder? Ja, das stimmt. Aber heute ist das Wetter nicht so gut. Schön. Dann können wir ja ein bisschen reden auf dem Weg in die Firma. Wo ist jetzt eigentlich dein neues Büro? Ich bin jetzt im 3. Stock, im Raum 318. Ah ja, zusammen mit Marie? Ja, genau. Und wie läuft es bei dir? Ganz gut. Ich hatte viel Stress in den letzten Tagen. Aber heute ist ein ruhiger Tag ohne Stress, glaube ich. Echt? Da hast du ja Glück. Ja, ich habe heute Vormittag nur einen Termin bei der Bank. Wir müssen über neue Projekte sprechen. Und dann kann ich in Ruhe am Computer arbeiten, Mails schreiben und so weiter. Na, das klingt ja gut. Ja, der Termin dauert auch nur ungefähr eine Stunde. Das ist echt gut. Und du? Ach, heute ist auch ein ganz normaler Arbeitstag. Zuerst muss ich zur Post gehen, dann habe ich einen Kundentermin und dann muss ich zusammen mit Kollegen eine Präsentation planen. Ah, für das große Meeting nächste Woche? Genau. Um 15 Uhr habe ich einen sehr wichtigen Termin mit dem Chef. Mit Herrn Schmidt? Ja, und du kennst ihn ja. Und dann muss ich noch einen Bericht schreiben. Das klingt aber nach Stress. Da kannst du heute wahrscheinlich nicht um 17 Uhr nach Hause gehen. Ja, es wird wohl spät. Ah, wir sind ja schon da. Gehen wir noch zusammen bis zur Firma? Ja, klar. Gut gesagt. Probleme mit Medien. Habe kein Netz. Das WLAN ist so langsam. Gut. Ich bin So, kelar, Nino? Kelar, Frau. Ada yang mau ditanyakan dari apa namanya kalimatnya tadi? Keine? So, auf dem Weg, ja, in die Firma, ja, ins Büro, ja, gut, richtig. Okay. Kenapa tadi, was ist das Problem von Marie? Wie ist die Arbeitstag? Gimana Arbeitstagnya dia? Marinya sih oke ya. Tapi Tomnya yang stres. Mhm. Tomnya stres. Oke. Ya. Stres kenapa tuh si Tom? Was, was Äh, ist mit Tom los? Stress wurde arbeitet. Also Ah, genau, ja, er ist Stress wegen der Arbeit, ja. Okay, verstehe. Er ist Stress wegen der Arbeit. Oke. Kemudian ya, tepat sekali, ya, no, Kollegen zur Arbeit, ja, also ihren Arbeitstag. Oke, gut. Boleh di sini no dibaca yang B, hören Sie noch einmal. hören Sie noch einmal. Kreuzen Sie an, richtig oder falsch? Falsch, bukan Fleisch. Kalau Fleisch Oh, daging ini falsch. Mhm. falsch. Korrigieren Sie die falschen Sätze. Mhm. Ja, Nummer 1 boleh. Heute Vormittag Eins, hat Tom. heute Mittag hat Tom keinen Stress. Mhm. 2, Tom muss am Nachmittag zur Bank gehen. 3, der Termin in der Bank dauert 2 Stunden. 4, Julia muss zur Post gehen. 5, um, um 14 Uhr. 14 Uhr muss Julia beim Chef sein. 6, sie muss einen Bericht schreiben. Mhm. Ja, genau. Sie muss einen Bericht schreiben, ya laporan. Gut. Oke. Kira-kira mana tadi no yang nomor 1? Heute Vormittag hat Tom keinen Stress. Ist das richtig oder falsch? Richtig. Oke. Äh, kenapa richtig? Heute Tom tadi ada bilang di Arbeit Mhm. keinen ya, keinen falsch. Also Keinen, keinen, ya. ja, keinen falsch. Heute Vormittag hat Tom. Falsch. Hmm,
Justru bener sih, Nuh. Richtig, ya. Bukannya dia stres apa? Stresnya, also in den letzten Wochen, dia bilang ya. Duh, di beberapa hari kemarin saya stres ya. Aber heute, ya. So, ohne Stress. Nur ein ruhiger Tag, ya. Ohne Stress. Ohne tanpa. Ya, tanpa stres, ya. Dia bilang in den letzten Tagen, ya. Di beberapa hari terakhir dia stres, ya. Tapi hari ini enggak, ya. Richtig. Gut. So, heute Vormittag, ya, hat er nur einen Termin bei der Bank. Ya, dia cuma ada appointment di bank, ya. Tapi nggak stres. Dia bilang, gut. So, das ist richtig. Tepat. Yang zwei, Tom muss am Nachmittag. Richtig. Richtig? Nein, das ist falsch. Bukan Nachmittag, ya. Tapi apa sih? Nachmittag tuh siang hari, ya, no, ya. Hmm. Kapan dia harus ke banknya? Am Mittag. Bukan Nachmittag ini, atasnya vor. Vormittag. Genau, ya. Tom muss am Vormittag, ya, zur Bank gehen. Ya, gut. So, Vormittag dia mesti ke bank, Nachmittagnya, ya, dia bleiben di Büro, ya. So, am Computer, Mail schreiben und so weiter. Gut. Falsch. Das ist falsch, ya. Karena apa? Ini dia, ya. Bukan am Nachmittag, tapi Vormittag, ya. So, yang ini heute Vormittag, ya. Dia stres, enggak, ya. In den letzten Tagen, di beberapa hari terakhir. Oke, gut. So, der Termin in den also in der Bank dauert 2 Stunden. Was ist 2 Stunden noch? Berlangsung selama 2 Hour, 2 Hour apa? Was ist Stunden? 2 jam. Bitte noch? 2 jam 2 jam, betul. Terdengar tadi ada 2 jam? ada. Benar ada? Ada. Ada ya? 2 Ada. jam? Iya. Falsch? Bukan 2 jam, tapi Ein eine Stunde. Genau. Eine Stunde berarti berapa jam, no? sejam. Iya, sejam ya. Good. Sebentar, no. Prof. Ferdi ambil minum dulu ya, no, ya? Iya, Prof. Oke. Halo, Nino. Ich bin schon zurück. Ja. Iya, Prof. Oh. Okay. Das bedeutet richtig oder falsch? Falsch. Ja. Ja, falsch, ja. Nicht, also 2 Stunden, aber eine Stunde, ja. Gut, cuma 1 jam. Ja, das ist falsch. Okay. Nummer 4. Julia muss zur Post gehen. Ist das richtig oder nicht? Terus gini. Zur Post. Richtig. Genau, richtig, ja. Dia mesti ke Post. Gut. 5 und 15 Uhr. Richtig. Richtig. Muss Julia beim Chef
sein. Was ist Chef tadi? Kembali lagi apa tuh chef? Bos. Iya, ya jam 2 dia mesti ya menghadap bosnya. Good. Dia tepat bukan 14 Uhr, ya. Yang tepat adalah 15 Uhr, ya. Jam 15, ya. 15 Uhr. So, richtig oder falsch, Nino? Falsch. Falsch, tepat, ya. So, falsch, ya. Nomor 6. Sie muss einen Bericht schreiben. Mhm. Bericht itu apa ya, Bro? So einen Bericht, laporan. Sie müssen dann einen Bericht schreiben. Richtig. Oke. Tadi Nino taunya dari mana? Richtig. Richtignya. Tadi nggak salah ada di dialoge Mhm. sie spreche Mhm. itu yang Sie spricht. David sie spreche Sie spricht. spricht die Bericht. Okay, so richtige, das ist kein Bericht, ja, das ist eine Präsentation. Ja, Berarti falsch. ja, falsch, ja. Genau, das ist eine Präsentation. Gut. Kita dengar lagi terakhir ya. Sini. Hören wir doch einmal. Fährst du immer mit diesem Bus? Ja, aber du fährst doch eigentlich mit dem... Durst. Hey, guten Morgen. Guten Morgen, Tom. Fährst du immer mit diesem Bus? Ja, aber du fährst doch eigentlich mit dem Fahrrad ins Büro, oder? Ja, das stimmt. Aber heute ist das Wetter nicht so gut. Schön. Dann können wir ja ein bisschen reden auf dem Weg in die Firma. Wo ist jetzt eigentlich dein neues Büro? Ich bin jetzt im 3. Stock, im Raum 318. Ah ja, zusammen mit Marie? Ja, genau. Und wie läuft es bei dir? Ganz gut. Ich hatte viel Stress in den letzten Tagen. Aber heute ist ein ruhiger Tag ohne Stress, glaube ich. Echt? Da hast du ja Glück. Ja, ich habe heute Vormittag nur einen Termin bei der Bank. Wir müssen über neue Projekte sprechen. Und dann kann ich in Ruhe am Computer arbeiten, Mails schreiben und so weiter. Na, das klingt ja gut. Ja, der Termin dauert auch nur ungefähr 1 Stunde. Das ist echt gut. Und du? Ach, heute ist auch ein ganz normaler Arbeitstag. Zuerst muss ich zur Post gehen, dann habe ich einen Kundentermin und dann muss ich zusammen mit Kollegen eine Präsentation planen. Ah, für das große Meeting nächste Woche? Genau. Um 15 Uhr habe ich einen sehr wichtigen Termin mit dem Chef. Mit Herrn Schmidt? Ja, und du kennst ihn ja. Und dann muss ich noch einen Bericht schreiben. Das klingt aber nach Stress. Da kannst du heute wahrscheinlich nicht um 17 Uhr nach Hause gehen. Ja, es wird wohl spät. Ah, wir sind ja schon da. Gehen wir noch zusammen bis zur Firma? Ja, klar. Gut, Nino, Entschuldigung, ja, Nummer 6 richtig, ja. Sie muss einen Brief schreiben, ja. Sie hat doch gesagt. Okay, das bedeutet, das ist richtig. Gut. Nino, ya, betul, ya. Sie muss einen Brief schreiben, ya. Pas tadi terakhir dia ngomong. Oke. Tuh Nino bisa. Tadi benar-benar also klar deutlich anzuhören ya. Benar-benar kedengaran yang Brief ya. Iya. Gut, Akhirnya dia ya. bilang ada di dialoge sie muss einen Bericht. Ya, nah, richtig. Sie muss einen Brief schreiben. Tepat sekali, ya. Gut, dia suruh nulis laporan. Itu dia. Oke. Bis dahin, Nino. Frage dan Dan, Frau. Oke, good. Kita sedikit lompat dulu ya. Ke sini no ada im bureau ya. Coba yang 6A dulu no. Ya, sedikit kita lompat aja dulu. 6A im Büro, was verordnen Sie zu? Nah, ini terkait sama penggunaan median ya. So, penggunaan
Laptop, Computer, Drucker, ya, gut. Oke, ini ada boleh baca no? Im Büro, was passt wo? Im Büro, was passt wo? Ordnen Sie so? So, mach weiter, ya. Ya, di sini. Eins, den Computer hoch. Den Computer hochfahren. Bukan hoch, tapi hochfahren. Hochfahren. Mhm. Zwei, die Datei öffnen. Datei öffnen. Drei, das Passwort angeben. Eingeben, bukan angeben. Eingeben. Eingeben. Vier, den Drucker anmachen oder ausmachen. Fünf, die Datei speichern. Sechs, den Text drucken. Drucken, genau, ya. So, den Computer hochfahren, ya. So, Computer, ya. Kita lihat, ya kira-kira gambarnya komputer. Nah, bisa kelihatan no? Dari A, B, C, D. Good. Yang menurut Nino tanpa tahu arti bahasa Jermannya cuman udah paham, oh ini sosok nih sama yang A. Kira-kira mana no? Bentar bro, itu halaman berapa ya? Oh, udah ada bro. Bawahnya, ya, Seite 85. Oh, aksi ya. Yang eins, den Computer ausfahren. Ausfahren. Itu. C. C. Nee, Nummer 1 passt nicht zu C, ya. So, Computer hochfahren. Kita lihat, ya. So, komputer, ya, hochfahren. Nah, A. berarti kira-kira apa sih yang A itu? A Ada apa? Komputernya diapakan, no? di itu matiin. Oke, nyalakan, Oh, ya. Genau, menyalakan komputer, ya. Good. Zwei, die Datei öffnen, ya, data. Membuka data. Berarti kira-kira mana, no? D. B, richtig, ya. Good. Oke. Kok B? Bukan B, no? D. Bukan yang D juga, kurang tepat. Hah? Oh, C. C, ya. Gut. A, ja, C. Nummer 3, also welches Bild passt zu Nummer B. 3? B. B, genau, ya, das Passwort eingeben. Nah, mungkin Nino mulai deh tuh, ya, bahasa, so laptopnya disetting pakai bahasa Jerman, ya. Gut. So, masukin password. Vier, den Drucker anmachen oder ausmachen. Also Drucker, cetakan. Apa sih kalau kita E. printer? Tepat sekali, genau, ya, Drucker Printer. Gut. So, die Datei. Data Sprechen. Bukan sprechen, no, speichern. Speichern. D. D, genau, ya, D, ya, saving, ya, menyimpan, save, ya, menyimpan data. Nomor 6, F. dan teks drucken, genau, ya, gut. So, nama bendanya drucker, ya, dia drucker, cetakan, ya, printer. Mencetak, drucken, ya. Oke, gut. Dia. Tiket. Boleh dibaca dulu, gut gesagt, Probleme. Gut gesagt. Yang mana bro? Ini, Oh, gut gut gesagt. gut gesagt. Probleme mit Medien. Probleme mit Medien. Ich habe kein Netz. Das WLAN ist. Entschuldigung noch, nggak das WLAN, tapi das WLAN. Das WLAN ist so langsam. Richtig, das WLAN ist so langsam. Ich bin seit Tagen offline. Stimmt, ich bin seit Tagen offline. Mist, mein Akku ist leer. Genau. Ngomongnya gini loh, Mist, mein Akku ist leer, ya. Gut. Mist, mein Akku ist leer. Richtig, ya. Das ist Probleme mit Medien, ya. So, masalah dengan
Media. Media itu apa sih maksudnya? Tadi ya Laptop, ja, also Computer, Tablet, Handy, das ist Medien. Also das sind Medien, ja. Gut, zum Beispiel, ich habe kein Netz. Berarti, was bedeutet das, Nino? Ich habe kein Netz. Atau kalau bahasa slangnya, ich habe keinen Empfang. Tidak ada masalah. Gak ada masalah. Nein, bukan tidak ada masalah. Maksud itu Ingat apa ini masalah dengan media. Nah, salah satunya ya, ich habe kein Netz. coba cek dulu. No network. Genau, ja. So, richtig. Probleme mit Medien. Ich habe kein Netz, ja. Gut, nggak ada jaringan oder ich habe keinen Empfang, ya, nggak ada signal, ya, Empfang. Und dann das WLAN ist so langsam, ya. Kalau di Jerman ngomongnya WLAN, ya, kalau di Indonesia ngomongnya WiFi. Jadi beda, ya. Walaupun sama-sama pakai bahasa Inggris mereka beda, ya. So WiFi WLAN, ya. Gut, das WLAN ist so langsam. Nah, apa tuh noh langsam? Langsam itu lemot. Iya, lemot ya, lambat ya. Das WLAN ist so langsam. Kemudian ich bin seit Tagen offline. Ich bin Tagen offline. Tagen itu dari kata Tag, Montag, Samstag ya. Das ist Tag. Istirahat. Nih, Montag kok istirahat. Eh, Dari kata Tagnya Montag, Samstag ya. Arbeitstag. Nah, apa tuh? working. Arbeits kan working. Tagnya berarti? Offline working. Maksudnya saya sudah beberapa hari offline ya. Meeting So, offline. kayak nets ya. Bukan meeting offline ya. So, intinya offline ya, nggak ada internet ya. Internetnya nggak nyala ya, offline. Good. Also für mich, mein Akku ist leer ya. Akku baterai. Leer is empty. Oke, good. Pelan-pelan bis dahin, Nino. Good, bro. Benar, good ya. So, boleh PR Nino yang di Ubungsbuh yang B ya. Mm. Ubungsbuh ya yang teks B. Coba sama Nino dibaca ya. Seite 90 halaman 90 ya yang B. Ein ganz normaler Arbeitstag ya. Yang B ini ya, bro ya. Yang enhanced note Arbeitstag. Ja, ein ganz normaler Arbeitstag ya. Oke, good. No, Entschuldigung. Yang B PR. Ya. Karena ada sedikit ini mesti yang diurus sebentar ya. Kita bertemu lagi besok ya, Nah ya. Oke, bro. Gut. Also B, PR, wir haben noch Zeit eigentlich ya, tapi die Frau mesti ada yang diurus dulu ya. Wir treffen uns wieder morgen ya. Also Ja, um Frau. dieselbe Zeit. Auf Wiedersehen, Nino. Auf Wiedersehen, Frau. Danke, Frau. Gerne.